Paunakte bung 31. Kumpipa kianga thuhilhna. Kumpipa Lemuel thute, a nun amah a thuhilh thu. Bang ahia, ka tapa, bang ahia? Aw ka sul tapa, huan bang ahia, ka thuchiam tapa? Na hatna numeite kiangah pe kenla, kumpipate hihsiate kiangah leng na lampite pe sam ken. Kumpipate ading ahi kei. Aw Lemuel, uain dawn kumpipate ading ahi kei. Zu khauh koi a om ahia chih leng lalte ading ahi sam kei. Huchilouin zaw a dawn un, a dan a mangngilh un, gimthuak kuapeuh vaihawmna a kai kawi kha ding uh. Mangthang dia mansa kiangah zu khauh pia un, kha a haksa sa kiangah uain dawnsak unla, a gentheihna a mangngilh sak un, a haksatna thei gige nawn kei hen. Pau theilou adingin na kam ka in sukgawp a om mi huchibangte tengteng thu ah na kam ka inla, diktakin vaihawm in, gentheite leh tasamte kiangah vaihawm sak in. Zi nunhoih kuan a mu dia, ruby suangtung pek sangin a manpha zaw hi. A pasal lungtangin amah a muanga, punna taksapna a nei kei ding. A damsung nitein amah a hihhoih a, a hihse kei. Samul leh ziza a zong a, a khutin kilawp takin na a sem hi. Sumsinmi lawngte bang ahi a, gamla akipanin an a hon tawi a, zanlaiin leng a thou a, a inkote ding an leh a sikhanute kiangah a sep ding a pia hi. Lou a ngaihtuah a, a lei a, a khut a gahtein grep huan a bawl hi. Hatnain a kawng a gak a, a khutte a hatsak hi. A sumsinna van a phatuam chih a mu a, zanin a khawnvak a mit kei hi. A khutte mui khut ah a nga a, a khutte mui ah a nga hi. Gentheite lamah a khut a zak a, ahi tasamte lak a sawk hi. A inkote ziakin vuk a kihta kei a, a inkote tengteng puan san au in a kithuam uhi. Puanphah ze hoih mantam a kibawl a, a puansilh puan malngat leh sandup ahi. Kongpite ah gam uk upate lakah a pasal a tut chiangin mite theihtuamin a om hi. Puan hoih puansilh a bawl a, a zuak a, sumsinmi kiangah kawnggakte a pekhia hi. Hatna leh zahtakna puansilh ahi, huan hun hong tung ding a nuihsan hi. Pilnain a kam a ka a, siamna dan a lei ah a om hi. A inkote lampi hoihtakin a en a, huan thadahna tanghou a ne kei hi. A tate a thou ua, amah nuamsa a chi uhi. A pasalin leng amah a phat hi. Tanu tampiten hoihtakin a hih ua, himahleh nang zaw amaute tengteng na khup vek hi, chiin. Ngaihbanna khemnain a dim a, huan kilawmna bangmah lou ahi. Himahleh numei Toupa laudan siam phatin om ding ahi. A khut a gahte amah pia un, huan kongpite ah a thilhihten amah phat hen.